Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-akini, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt i d-ittawin ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, i d-ittawin ɣef waddal, i d-ittawin ɣef ddabex uḍar, i d-ittawin diɣenni ɣef ayen icudden ɣer tudert dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu. Surfet-iyi kan, ussan akini, iḍelli d wass-a, l'internet ur ileḥḥu ara akken iwata. D ayen i ɣ-yeǧǧan akka nesɛa leɛḍil azal 12 dqayeq ɣef l'émission. Ttilint-d les coupures, ɣef waya, l'émission n wass-akini, neɣ tadwilt n wass-akini, ur umineɣ ara ad tɛeddi kan akka akken yeshel. Ɣef waya, ilaq ad nruḥ kan s leɛqel, ad d-nawi kan ciṭuḥ, ad d-nehder ciṭuḥ, wa nesɛeddi-t tadwilt-nneɣ akken twulef, ad tt-nrespekti akken tella. Ihi, ass-akini, d acu ara wen-d-iniɣ ass-akini, lexbar amezwaru icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, d timlilit i d-yellan di Mizrana, deg unnar n Mizrana, taddart At Sɛid, di Mizrana, tella-d dinna yiwet n temlilit ass-akini, rzan-d aṭas imezdaɣ bac ad d-ḥeḍren timlilit akini, nniɣ-as ad wen-d-ssaliɣ la photo dakini. Ad twalim, rzan-d s waṭas ɣer wemkan bac ad walin timlilit, akken ad, u diɣenni d timlilit i d-yellan, c'est une rencontre maison gar les seniors n la JSK ileɛben la compétition, akked l'équipe espoir. Ɣef waya, ihi, rzan-d s waṭas lɣaci ɣer wemkan, ḥeḍren-tt-id, d ayen yessefraḥen, mebla ccek, imezdaɣ, imi d-tewweḍ ɣur-sen la JSK dinna, mačči arma ṣubben-d ar Tizi Uzzu ara tt-walin. Nniɣ-as ad d-ssaliɣ yiwet la photo dakini, mazal ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-ssaliɣ, ad xeẓreɣ dakini xaṭi. Surfet-iyi, un peu, c'est du bricolage, mais c'est amateur. Nettemlil-d akkagi bac ad d-nawi ɣef wayen nḥemmel, ɣef la JSK i nḥemmel. Tura ad d-tali tteswira-nni, qelbeɣ, qelbeɣ, ur tt-id-ssuliɣ ara. Désolé, désolé, désolé. Voilà, ur d-tuli ara. Voilà, c'est dommage, teɛreq-aɣ i les photos i d-nhegga dakini. Surfet-iyi dqiqa, ima sakini, xaṭi, sakini, xaṭi, ulac-itt. Ulac-itt, tettuɣebba. Ihi, ad nkemmel, ihi, timlilit akken i d-yellan gar les seniors akked les amateurs, l'équipe de réserve neɣ l'équipe espoir, tfuk s 3 yiswiyen ɣer 1, u ayakini sxelɛeɣ niqal ciṭuḥ, imi niqal d l'équipe espoir i irebḥen, i d-iwwin iswi amezwaru di temlilit akini. D acu, di taggara, tessaweḍ l'équipe senior, terra-d tilufa ar ubrid-is, neɣ terra-d aman ɣer terga-ines, aman ar terga-nsen. Ihi, bla leɛḍil, nniɣ-as ad nɛeddi ɣer lexbar wis sin, d win icudden ɣer, amek i s-qqaren, le projet de centre de formation de la jeunesse sportive de Kabylie, ara d-yili fell-as ass n wass n lḥedd akini, d akini di Lwad Ɛisi, ad d-yili usrusu, amek ara s-nini, aẓru amezwaru neɣ tajajurt tamezwarut, axaṭer tajajurt i bennun tura, mačči s weẓru. Donc aẓru amezwaru, mbeɛd ad bnun s tjajurt. Surfet-iyi, ad sersen aẓru amezwaru, la première pierre, la pose de première pierre, le projet-akini, anda ad t-id-yeḥḍer win ara yestkelfen ad iɛiwen asenfar-akini, d Mass Isɛad Rebrab, imḍebber amezwaru, le groupe n Cevital. Ihi, ass-akini yeffeɣ-d yiwen ulɣu n la JSK, ma tebɣam ad t-id-twalim, yeffeɣ-d ulɣu anda la JSK teɛreḍ-d akk wid yebɣan ad d-ḥeḍren di la cérémonie-agi ara d-yilin, ata le, amek i s-qqaren, d acu n ulɣu i d-yeffɣen, à l'occasion de la présentation officielle du projet du centre de formation de la jeunesse sportive de Kabylie au PDG du groupe Cevital, monsieur Saad Rebrab, la direction du club invite à cet effet l'ensemble des autorités administratives et élus locaux, ainsi que le président de la Ligue de football de Tizi Ouzou et l'ensemble des présidents des clubs de football de la wilaya et l'ensemble des organes de presse écrite et audiovisuelle à assister ce dimanche 24 février 2019 à la cérémonie de présentation prévue à 10 heures sur le site du projet de centre de formation sis à Oued Aïssi. Donc, ad t-id-ssaliɣ akka bac ad t-id-teɣrem. Donc, mačči d taggara, mačči d akini akka t-id-nnan, mačči d aẓru amezwaru, d la présentation ara s-t-id-présentin i Mass Isɛad Rebrab, ara d-yerzun ass n lḥedd ar dakini. Ɛla ḥsab yiwen wulɣu n Cevital, Mass Rebrab ad d-yerzu mačči kan ar dakini, ad d-yerzu diɣenni ɣer tama n la zone industrielle, neɣ amkan i tebna ddula bac ad texdem la zone industrielle di tama n Ṣwamaɛ. D waki d leqdic i d-yenna ad t-yexdem uselway n le groupe Cevital. Ihi, d waki i bɣiɣ kan, d waki d l'essentiel n lexbarat n wass-akini. Nniɣ-as, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef le projet-akini, tzemrem ad tebdum ad tessiwlem, ad d-nesɛeddi kra, axaṭer la connexion ur tejhid ara mliḥ. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim, tzemrem ad tebdum ad tessiwlem ar dakini. Syin ad tessiwlem, nɛeddi-t ɣer leqdicat nniḍen, ladɣa ayen icudden ɣer yidles, ɣer yidles, ma tebɣam ad d-nawi ɣef inaẓuren i d-issufɣen les albums tineggura-yakini. Amezwaru deg-sen d Ǧamal Kalun, ad t-id-nesɛeddi dakini, surfet-iyi, Ǧamal Kalun, Ǧamal Kalun i d-issufɣen akkagi l'album-agi iwumi isemma Gar yinzizen, Gar yinzizen. Mass Ǧamal Kalun yesɛa yiwet, yesɛa tizlatin icebḥen, sɛant lmeɛna, u sɛa lmusiqa diɣenni ḥlawet, moderne. L'ARPEJ d wayen t-itabaɛen. Ihi wakini d Ǧamal Kalun, ad nɛeddi mbeɛd Ǧamal Kalun, yella Kamal Ḥelwan yessufeɣ-d Taflukt, l'album-ines isemma-yas Taflukt. Taflukt, bla ccek, yebɣa ad d-yawi ɣef liḥerraga, f ilemẓiyen i ireggulen, i yebɣan ad kecmen ar l'Europe, bac ttruḥun i teflukin, tiflukin ur ǧhiden ara, acḥal d yiwen yemmut di lebḥer, ad ten-irḥem Rebbi. Voilà. Ad nɛeddi ɣer Ḥemza i d-issawlen. Voilà. Allô? Allô? Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Suref-iyi. Ikupi, ikupi, voilà. Issawel-d ikupi, c'est dommage. Donc, nettkemmil. Issawel-d Ḥemza, ikupi. Ayen teskupi, i tkupiḍ akka hina, c'est pas normal. Voilà, Kamal Ḥelwan, donc, i d-yessufɣen Taflukt. Yidir Bellali, ḥbib-nneɣ, i d-yessufɣen netta Tawekka. Tawekka, s isemma i l'album-agi-ines. Voilà. L'album-agi-ines, c'est un slam. Lmuziga, tamedyazt akk d lmuziga. Syin akkin, yella Ḥsen Ḥerruc, yessufeɣ-d A yelli-s n taddart-iw, teǧǧiḍ-iyi. Voilà. A yelli-s n taddart-iw, teǧǧiḍ-iyi, hatan l'album-ines. Yidir Bellali. Umbeɛd, yella wayeḍ, ur ẓriɣ ara anda yeqqel. Voilà, d wigi i d-nxeyyer. Mazal llan wiyaḍ ad d-nuɣal ɣur-sen azekka, ad d-nuɣal ɣur-sen, ad ten-id-nesɛeddi, u ad d-nawi fell-asen. Ma d takini, c'est une offre d'emploi i tulawin yebɣan ad xedment, ad fetlent seksu, ad siwlent ar numru-yakini, ad sent-id-yini wakini yebɣan ad tent-issexdem, ad sent-id-yini amek ara xedment. Voilà. Ad nɛeddi ar lexbar-akini, lexbar-akini icudd ar les transporteurs, les transporteurs, akken teẓram niqal, bɣan ad xedmen la grève le 24 et le 25, meɛna yeffeɣ-d wulɣu-yaki n la direction des transports i d-yennan akkenni belli ayen i nwan ad t-xedmen, le brevet-nni, le problème de brevet, les transporteurs, finalement, atan, il y aura le gel de l'application du brevet professionnel des conducteurs de transport public de voyageurs et de la marchandise pour l'année 2019. Il y aura une revue à la baisse du prix de la formation. Il y aura une revue des modalités régissant la formation. Ihi d ayen i mahat ara yeǧǧen ur xeddmen ara la grève-akini. Voilà. Voilà. Donc, d wikini i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-asen kra isallen sya u sya. Ẓriɣ ass-akini ur nezmir ara ad nexdem l'émission normale, ad tt-nfak kan mbeɛd s tteswira-yakini. Ass-agi di Tizi Wezzu tella-d une grande marche, une grande marche dagi di Tizi Wezzu, anda newwi-awen-id yiwet tteswira, tzemrem ad tt-id-twalim dagini. N'arrive pas à, voilà. C'est la meilleure image, kulci iɛedda akken iwata. Tella-d une grande marche dagini di temdint n Tizi Wezzu, anda d luluf n leɛbad i d-yerzan, ikkan di tikli-akini, anda ilemẓiyen, kter-nsen, ma nezmer ad d-nini la majorité, neɣ neɣ akken ma llan d ilemẓiyen, ṭṭalaben akken ad beddlent tlufa i fi tleḥḥu tmurt, bɣan ad tseggem tmurt akini di ṛṛay, bɣan ad beddlent les règles amek i tleḥḥu tmurt. Ad twalim ɛedda akken iwata, ur d-yelli kra usefsed, ur d-yelli wayen n diri, kulci iɛedda akken iwata, amer d lebɣi, akkagi ara tleḥḥu tmurt-nneɣ, ur yettili ara ccwal anda kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Tura timura akk i uẓent ar zdat, timura merra uẓent ar zdat s la démocratie, s la démocratie i uẓent ar zdat, anda kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, tiktiwin-ines, mebla ccedda, mebla zzɛaf, ad d-yefk ṛṛay aseɛdi, ad d-yali, u ad telḥu yes tmurt. Ihi, d wikini l'image akini i bɣiɣ ad nfak yes. Je suis désolé, ur zmireɣ ara, même nekkini ɛyiɣ cwiya ass-akini bac ad nkemmel. Donc, ad wen-iniɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nwalit d acu i d amaynut ara d-yilin dakini ɣef la JSK akked wayen lecɣal yellan nniḍen, ad nuɣal ɣur-s azekka, ad d-nawi fell-as. Diɣenni, ur tettut ara ass n lḥedd, diɣenni, ass n lḥedd ara d-yili la cérémonie-akini, le centre de formation la JSK, c'est très important. D ayen ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Surfet-iyi kan, ula d ṣṣut-iw twalam ur d-itteffeɣ ara akken iwata. Ad nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, anda ad d-nawi ɣef wayen icudden ɣer la JSK, ɣer leqdic-is d wayen nniḍen. Voilà, u ad d-nawi ɣef yidles. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ diɣenni inaẓuren yebɣan, neɣ wid yettarun, win yebɣan ad d-yekki di tedwilt akka am takini, yezmer ad d-yettaṣel yid-neɣ, anda ad t-id-nesteqsi, u ad t-id-nesɛeddi di ttawil-agi i nesɛa, ttawil modeste, mais yesɛa lmeɛna-ines, yesɛa imahat lfayda-ines. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.